Аилатәараҿы иззааҭгылаз азҵаарақәа ируакын ареспубликатә анапхьаратә комиссиа аԥҵара атәыла арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы Васили Лунев адырра злаҟаиҵаз ала, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟа инақәыршәаны, мшаԥымза инаркны аҿар арра амаҵзурахьы рнаԥхьара аус мҩаԥысуеит. Анаԥхьаратә усқәа еиҿкаарыла рымҩаԥгаразы акомиссиагьы аԥҵазароуп атәыла ар ркомиссар ихантәаҩрала. Акомиссиа аилазаараҿы иҟоуп атәылахьчара, аҩныҵҟатәи аусқәа, аҵара, агәабзиарахьчара рминистррақәа рхаҭарнакцәа. Акомиссиа раԥхьатәи аилатәара азгәаҭоуп лаҵарамза 3 рзы. Аҿар арра амаҵзурахьы рнаԥхьара акырӡа зҵазкуа аҳәынҭқарратә усмҩаԥгатәуп. Убри аҟнытә аиҳабыра рлахәылацәа зегьы ари аус аҿы ацхыраара ҟарҵароуп ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Иара убас аминистрцәа реилазаара ахәаԥшны иахәҭоуп ҳәа аԥхьаӡеит аекономикатә усқәа рзы аусӡбарҭатәи арбитражтәи аӡбамҭақәа разхаҵареи рынагӡареи рзы Аԥсни Урыстәылеи аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵаразы ажәалагала Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ишҟа ишьҭызарц. Аилатәараҿы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа маҭәалеи фатәылеи реиқәыршәара азҵаара рыдыркылеит. Адемографиа аҿиаразы 2021 шықәсазтәи аҳәынҭқарратә аусбарҭа абжьаратә хықәкылатәи апрограмма анагӡашьа иазкыз аҳасабырба ҟаҵан. Иазгәаҭан ари апрограмма инақәыршәаны ахԥатәи мамзаргьы анаҩстәи ахәыҷы ииразы арзаҳал алазҵоз аԥсуа ҭаацәарақәа цхыраарак аҳасабала 100 000 мааҭ аԥара шроуаз. Ари апрограмма анагӡара азыҳәан 50 миллион мааҭ азырбан Аџьынџьуаа аҳәынҭқаррахь рыргьежьра азыҳәаны аҳәынҭқарратә биуџьет иалам афонд 2021-тәи ашықәс абиуџьет аҿы. 50 миллион ахьыҟаз зынӡа ҳхы иаҳархәоит 52 миллион. Сынтәатәи ашықәс азыҳәаны ҳрыхәаԥшит 420 арзаҳал. Урҭ рҟынтәи ҩ-ҭаацәарак мап рыцәкын, избанзар уи ҳапрограммала иаҵанакӡомызт. Даҽа 418 ҭаацәара ираҳҭеит ацхыраара. 418 ҭаацәара рҟынтәи ҩ-ҭаацәарак рҿы ҩыџьа-ҩыџьа ахәыҷқәа иит, уи ҭаацәарак рҿы ахԥатәи аԥшьбатәи ахәыҷы, даҽа ҭаацәарак рҿы аԥшьбатәи ахәбатәи ахәыҷы, убарҭ аҟынтәи урҭ 200 000 мааҭ роут, убри ала 420 миллион мааҭ аԥара раҳҭеит. Ҳахәаԥшуазар, ари сынтәа ацхыраара заҳҭаз 56 ҭаацәара, урҭ ианвар 1, 2021-тәи шықәсынӡа ииз ахәыҷқәа роуп. 364 ҭаацәара, урҭ 21-тәи ашықәс азыҳәан ииз ахәыҷқәа роуп. Иара егьыс иаҳшозар, иаҳҳәап, ахԥатәи ахәыҷы иира азыҳәан ацхыраара зауз 317 ҭаацәара ыҟоуп, аԥшьбатәи ахәыҷы иира азыҳәан 67 ҭаацәара, ахәбатәи ахәыҷы ииразы 24, афбатәи изыҳәан быжьҩык аҭаацәара, абыжьбатәи изыҳәан хәҩык аҭаацәара ацхыраара раҳҭеит. Ари апрограмма қәҿиарала инаҳагӡеит ҳәа исыԥхьаӡоит, ԥаралагьы еиҵахара ыҟаӡамызт, ианаамҭаз, ишахәҭаз, ҩымчыбжьа рхы рҵыхәа ала арзаҳал анҳаулак, ҳахәаԥшны аԥара рызнеиратә иҟаҳҵон. Убри аҟынтәи аҳәара ҟасҵоит, ари апрограмма хыркәшоуп ҳәа иԥхьаӡазарц, абас иҳадҳкыларц. Аминистрцәа реилазаара зхәаԥшыз азҵаарақәа рахьтә иҟан Аԥсни Шьамтәылеи рыбжьара еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аимадара абжьаҵара иазкызгьы, убас аҩганкгьы аполитикатә консультациақәа, акультуратәи, аҳазалхратә усбарҭақәеи, аспорти, абаҩрҵәыреи уҳәа рызҵаатәқәа рыла аусеицуразы апроектқәа адгылара рырҭеит. Иара убас аиҳабыра рыхәаԥшит адгьыл категориак аҟынтәи даҽа категориак ахь аиагара иазкыз азҵаарақәагьы. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Гәдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра.